Shalom. Shalom. I khutte sang khai lai ni. Shalom. Khatvei lai a lam nai lote lam lai ni. Shalom. Salom hi lo maw? Bang ei a? Shalom. Amah Jew te dan mah zong ei mah pau ngiat ding maw? Khamtung om lai Zangkong. Tua ciangin ah kum khat bang i om ciang bang ei a? Yangon. Tua ciang nidang Salom hi ding maw? Tun kei Israel pan hong ciah ta kai ciang hong hilh thei kai maw? Tua pen bang ei a? Shalom. Ci ni, khat, nih, thum. Shalom. Khatvei lai. Shalom. Khatvei lai. Shalom. Shalom nopna i te khempeuh tung ta hen. Amen. Amen. Screen tungah suak thei na hiam? Lungdam hang ei, tuni Topa kammal i lungngaih ding in ah i thubulphuh ding in ah, can prayers change God's will? No, can prayers change God's will? I thungetnate in ah Pasian deihna a khel thei ding hiam? I thungetnate in ah Pasian deihna a khel thei ding hiam? Ken nong ci ding in ah, no man na sak uh leh Pasian deihna ci ding. Man na sak kei uh leh pau lo a om ding. Na ready uh hia? Na ready uh hia? Gualzawhna? Pasian deihna hi na? Hih na sak uh leh Pasian deihna ci ding maw? Hih na sak kei uh leh pau lo phun lo om ding, okay? Gualzawhna? Lawhcinna? Daupaina? Hauhna? Cidamna? Natna? Zawhna? Kitotna? Kiselna? Ngeu tauna. Kigensiatna? Pawlkhat ten cina hi na, Pasian deihna hi inteh ci. Tua man a i cina nai ve. Zawng khilkhial in Pasian deihna om hi inteh. Ute naute, Pasian deihna hi tua hi lo hi. Hong zui vo leh, tua hi leh, hih na kisap dangte khempeuh zong hong pia thuah veve ding hi. Amen. Khutbetna, khutbetna tawh muak zia ia, khutbetna tawh muak zia ia. Pasian gam le ama dikna zong masa ding cih bek hi na. A dang i silh ding, i nek ding, i kitangsapna pente khempeuh pen hong pia thuah ding hong kamciam Pasian hi. Amen. Khutbetna tawh kipsak ding hi, ute naute. I kipsak kei phia zong Pasian kammal kipsak hi ni. Upna tawh na lak leh hong tangtung ding hi. Zawn khilkhialna khawng, natna khawng, thum den tau den thapai cih khawng. Te naute, Pasian deihna hi lo hi. Tuni a kipan Pasian deihna a ci nawn lo ding in ah Topan hong theisiamsak ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin ute naute, Pasian deihna i cih pen bang hiam? Tuni in ah na khempeuh, hehpihna tawh zui uh, na khempeuh Pasian a hi a. Na khempeuh Pasian a ci ahih man nang le kei zong pa hi a. Pasian in hong piak i khasum khempeuh zong Pasian a hi. I inn i lo, i silh i tenna khempeuh Pasian a hi. Amen. Lei le van le a sunga om nate khempeuh zong Pasian a hi. Hong zui lai uh, na khempeuh Pasian khut sunga om hi. Na khempeuh Pasian khut sunga om hi ci. Na khempeuh, zui lai uh, na khempeuh ama thuneihna sunga om hi. God is sovereign. Pasian ama thuneihna sunga na khempeuh om hi ci. Amen. Tuni in ah ama thuneihna sunga a om thute tomcing lungngai khawm ding hi hang. Sim, vekpi in sim khawm ding. Efesa lian 1 neu 5. Efesa lian 1 neu 5. Tua mah bangin ama lungkimna le ama deihna tawh kizui-in Jesu Khazih tungtawnin ama tate suak dingin itna tawh eite hong sehkhol khin zo hi. Khutbetna tawh Topa kammal kipsak ding hi a, ute naute. Lungdam mahmah. Naupangte neu tunga a theih masak uh kammal pen bang hi a? No. Hong tangval tak ciang bang a theih masak uh kammal bang? Nungak tangvalte na theih masak uh kammal bang? Na heh kei vo. Hehpihna tawh hong zui uh, it's not fair. Zui lai vo, it's not fair. Khatvei lai, it's not fair. Mi khat hangin hong zui vo. A Lai Siangtho kammal lian in ci kei ni, vekpi in telna. Mi khat ahi Adam hangin mi khempeuh mawh hi. It's not fair. Lian ahi ve. It's not fair. Khangthakte luahsuk mawhna, original sin thu gen ding. It's not fair. Adam hangah kei bang hang mawh lai zang ding. Adam le Eva, Adam and Eve panin ah piang cih pen sang napi in, Adam le Eve pana mi khempeuh mawh cih pen sang thei lo. Sang thei lo. Khangnote khempeuh ci lo kei aw. Pawlkhat teng sang thei lo. Damdama hong sang thei pan uh. I tate tawh i holim kha ngei hiam? Nu le pate in zong inn lamah hong kihilh khat pen bang hiam cih leh, gupna i ngah nadingin bang ci a, na mawhna pan kisik un ci. Ute naute, hell khu hong tunsak mawhna pen bang ahi a? Nisim i mawhna maw, luahsuk mawhna? Luahsuk mawhna ei koi bang kisik lai hang ding. Ei sep hi lopi e. I telsiam hia? Luahsuk mawhna pana a kizom nisim i mawhnate a mengmeng bek hi-in ah, hell khuk i tunna, mawhsak thukhenna i thuakna pen luahsuk mawhna hi. Tua ahih man gupna i ngah nading pen kisikna tawh gupna kingah hi peuhmah lo. Gupna i ngah nading ci ka hi aw. Nisima i mawhte, khelhnate kisik lo ding ci hi lo ka hi. Gupna i ngah nadingin mawh kisikna peuhmah hi lo. Mawh kisikna peuhmah hi lo. Tua mah bangin ah mi khat ahi Adam hangin mi khempeuh mawh, mawhna thaman in sihna. Tua pen kua khut sung om hi, na khempeuh Pasian khut sung om hi. Pasian ci hi. Pasian ci hi. Te naute, hehpihna tawh zui uh. Tua mah bangin ama lungkimna le ama deihna tawh kizui-in Jesu Khazih tungtawnin ama tate suak dingin itna tawh eite hong sehkhol khin zo hi. Nungak tangvalte, it's not fair na ci uh dia? It's not fair. Hi lo maw tua? Mi khat ahi Adam hangah mi khempeuh mawh, mawhna thaman in sihna ci. Pasian hehpihna hanga, Pasian hehpihna hangin, Pasian hehpihna tawh Jesu Khazih hanga hotkhiatna ngah ding hong sehkhol ci. It's not fair. Bang hang? Ei kihelna khat zong pha lo leuleu. Ka lungsim ah hong suak pakin Topa deihna hi in cin ah, Pidawta U Zen Thang a ci khat om ahi ve. A thei teng khut lam dih ni guai. Na khut uh na khia uh. Amah pen nungak hel le a lau ah a ciah liklik ahi ve. Nungak hel le a laisai gual nopna nopna dan a khong gen di hau lua. Mopawi khong speaker dan a, U Leng Tong Kau Khen dan a a minthang mahmah hi ve. Nungak hel le pau thei nawn lo, tua ciah bang ciam ci le. Kei. Tua le a lawmnu in ah, U Thang, pau ve, na kam uih dei ve ci. Amah zong dawn siam ka sak. Kei a uih le nang a muat sem lo dia ci. A lawmnu zong a excite kei dan a. Tua le min dong in ah, U Thang aw, lawm ngaihna nei ngei a ci. Ah, nei ngei lua ci. Tua le tun, tu dong zi nei lo, koi om hi na lawm ngaihte. Ka ngaih lam a man zong thei lo, ka kikhen lam a man zong thei lo ci. Te naute, mi khempeuh i mawhna zong ei kihelna om lo. Mawhna thaman sihna panin ah suahtakna, migilo Pasian gal hihna pan ah diktatna i ngah zong ei kihelna khat zong om lo. Kitelsiam hia? Te naute, tua ahih man Pasian deihna, Pasian i khut sungah ama sepnate pen thuk mahmah, tua khempeuh itna tawh Pasian hong sem kinken ahi uh, te naute. Bangzah ta na lungdam uh hiam? Pasian bangzah ta na hong it hiam? Bangzah ta na hong it hiam? Tuni in ah, tua hi leh i thulu, i bulletin om kei bek ven ah, i thungetnate leh Pasian ama deihna, amau geelna dan in na khempeuh sem ahih leh, i thungetna in Pasian deihna khel thei ding hiam? Mi tampi tak lunghimawh leuleu. Te naute, Pasian deihna, Pasian sehna, Pasian geelna sungah Pasian in koi bangah na sem hiam cih i lungngaih kul leuleu. Hehpihna tawh zui vo. Pasian in upna lo tawh hotkhiat nasep sem lo hi. Pasian in thungetna lo tawh, thungetna lo tawh dawng lo hi. Hong kingen lo khat koi bangah dawng lo, koi bangah pia lo, koi bangah pia thei ding. Tanglai in ah, thuciam lui hun lai in ah, kamsangten, ahih kei leh thukhenten, kumpiten thu a nget uh ciangin ah kum 15 a nuntakna khan hi. Thu a nget uh ciangin ah guahzusak hi. Thu a nget uh ciangin ah thukhenna pan kipelhsak hi. Thu a nget uh ciangin ah na lamdang piang hi. Thuciam thak hun ah zong thu a nget uh ciangin ah damna piangin, thu a nget uh ciangin ah Pasian nasepna, Pasian vangliatna kimu hi. Te naute, tua ahih manin Pasian in a deihna, ama i sehsa, ama geelnate pen lei le van a pian ma pekin ah aman tua dinga, yo, nang nu, nang pa, nang pen tua lamah na tu cih dan hi peuhmah lo. Nang le kei thungetna tungtawnin ah Pasian in maw, ama deihna na a sem Pasian hi. Nang le kei zonna tungtawn ah ama deihna a tangtungsak Pasian hi. Nang le kei piakkhiatna, nang le kei khitui naptui tawh gammial a ding i piakna, i thungetna tungtawn a gammialna a sem Pasian hi. Te naute, mihingte in ah hi thei nawn lo ding ci-a i ngaihsutte a piangsak Pasian hi. Tuate khempeuh Pasian in a geelsa sitset, a sehkholhsa sitset hi. Nang le kei ngetna tungtawnin ah Pasian in ah na lamdang a bawl Pasian hi. Te naute, leitungah a diakdiak America i tate hong suah tak ciang, tu bang i neih ciang, mi zakna i gen ngam le gen ngam loh thu khat, US kumpi ding deih lian hi ve. Deih lian. Tua ciang bang, doctor ding deih hiang ei. Mihau ding, millionaire, billionaire ding i tate i tute deihsak hiang ei. Mipil ding, mihau ding deihsak hiang ei. Ei zan mah US tungte nangawnin i tate i tute tua bangin ah a hong suak ding deihsak ahih leh, vana om i Pa in bangzah ta nang a ding, kei a dingin ah na hoih hong pia nuam ding hiam? Amen. Te naute, dawimangpa le pawlte khemkhem khong up ding hi lo hi. Tua i gen thu zong thusuak mawkmawk hoih inteh ci-a ka gen hi lo, Pasian kammal gen hi. No mimawh mi hoih lo hi napi cun na tate na tute a dingin ah na hoih deihsak na hih uh leh vanah a om na Pa in ah bangzah tan deihsak ding hiam? Tua ahih manin Pasian deihna i cihna, ute naute, zawn thilthial khong, na den thapai cih khong, hih thilthial den cih khong, ute naute, tunin tuate Pasian deihna hi lo ahi lam pen Jesu min tawh nang ding hang a, Jesu min tawh do ngiat ding hang a. Tuni-in ah Jesu min tawh hauhna, damna, gualzawhna, daupaina, lawhcinna thupha Jesu min tawh la ngiat ding hi hang. Jesu min tawh i kam ngiat tawh pulak ding hi hang. Topa in lampi tampi tak nei hi. Topa in ah ama deihna i mat theih tantan, upna tawh i pulak tantan, upna tawh i kalsuan tantan, mihingte adingin ah ei ngaihsutna kei sang zong kah mel lo a, papi pawlkhat, ka zi zong tua dan kei sang mak sem, ka tate bang thu suak peuhmah dih peuh ci. Na mitmuh tawh kinga ken a, tu laitak na dinmun tawh kinga ken a, na neih Jesu na khempeuh sem thei hi cih tua tung kinga hi, ute naute. Tua ahih manin hih a dangte khempeuh hong pia thuah ding ve, hong pia thuah ding ci-a hong kamciam Pasian hi. Tua mah bangin ah, ute naute, Pasian deihna sungah hotkhiatna a ngah ding te in ah, nang le kei i kuan kisam hi. A gen om kei le kuan za ding. A hilh om kei le kei kuan tel ding. Lai Siangtho ci, a sawl om kei le kua pai ding. Tua ahih manin i sawlna, i sepna, mimal le innkuan in ah mission fund ci-a Pasian upna tak tawh laidal tungah i gelhte a mawkmawk nai lo hi, ute naute. Pasian deihna tangtun nadingin ah a semsem hi hang. Laidal tungah na gelh man kei phial zong, nekkhawm ni simin ah, a diakdiakin ah i kaihkhop mission fund-te bek tham loin i naseppite, i sangkahpihte, innkuan sungah, lawm le gual sungah, i pawlpi sungah, i khua sungah i batkhop tantan lungdamna thu i gen ding. Tuate Pasian deihna tangtun nadinga Pasian nang le kei hong zang nuam hi vo, ute naute. Gen in, kuan in, pia in, sem in. Lungdam bawl hunah i gen heavenly lifestyle i cih tua hi. Tuni-in ah Pasian adingin ah i dam sungin ah i nasep tam mahmah inteh. Ahi hang lungdamna thu i gen kei leh vantung gam tawh kisai nuntakna sungah nang a kihel nai lo hi teh, cih a thakin hong phawksak nuam lai ing. Khangno hunah, numei hunah, papi hunah, cell group ah, na kihelna munmunah thu tuamtuam zong gen ni. Ahi zongin ah thu um mite khempeuh mawhpuak ding, Jesu nungzuite khempeuh mawhpuak dinga, the Great Commission, Jesu i a hong vaikhak sawlpina sungah lungdamna thu gen ding, midangte khempeuh keima nungzui mi na suaksak un ci hi uh ci. Tua ahih manin ah tuate sep theih nadingin ah, Pasian deihna tangtun theih nadingin ah, Pasian in ah nambat khatna, Kha Siangtho gah nam kuate Pasian deihna hi. Kha Siangtho letsong nam tuamtuamte Pasian deihna hi. Ute naute, Kha Siangtho gah nam kuate i nuntakna gah in ah, tuate tungtawnin mite in Jesu a muh ding, Pasian tawh a kimuh ding, tua ama deihna a tangtun theih nadingin ah nang le kei sungah Kha Siangtho gah nam kuate hong gahsak ahi hi. Pasian phuhsa pawlpi, thu um mite sungah ahi zongin, thu um lo mite sungah ahi zongin, ama na a sep theih nadingin ah, ama pawlpi phungvuh semsem nadingin ah Kha Siangtho letsong nam tuamtuamte hong piak ahi. Tuate zong Pasian deihna tangtun nadingin ah Pasian hong zatsak, hong piak ahi hi. Tua ahih manin i thungetnate a mawkmawk hi lo hi, sanggam. I piakkhiatnate a mawkmawk hi lo hi. Tuni-in a gen khin hi hang. Na khempeuh Topa a hi ci. Na khempeuh Pasian a hi. Sawma khat i piak ciangin ah, sawma khat Pasian nang a hi ci. Tua le sawma kuate ei thu, ei thu maw? Hi lo. Sawma kua zong Pasian a mah hi veve hi. I phawk gige ding thupi. Tua men gilvahna hi lo. Na tuamtuam leina khawng. Pasian minthanna hi lo. Pasian mindai nading na tuamtuam. Gambling tuamtuam khawngte kimawl zanzan ding hi lo. I kam sungah thun zanzan ding hi lo. Tep zanzan, muam zanzan ding hi lo. Tena de, bang hang? Sawma khat i piak khit tak ciangin ah, sawma kua i deih banga zat ding, cih dan hong kihilhkhial kha ngei kha inteh. A hiang man lo hi. A vekpi-a, i vekpi-a Pasian a hiang. Tua man tuni in ah, te naute, mi khempeuh mawh in ah, mawhna thaman sihna. Tua kim lai mahmah in zong Pasian in ama deihna tangtun theih nadingin, ama hong hehpihna hangin, a Tapa Jesu Calvary singlamteh tungah a sepnate i up manin ah, eite in ah migilo kim lai diktatna ngah hi hang. Mimawh kim lai mi siangtho tang hi hang. Tua bangin Pasian deihna tangtun theih nadingin ah, nang le kei i thungetna kisam hi. Mawh neite Jesu in ngai hi. Mawhna Jesu in ngai lo hi. Tuni in ah, te naute, mawhna sung panin ah a suakta nai lo i pawlpi sungah i om laikhak leh, innkuan sungah i om laikhak leh, i u i nau sungah i om laikhak leh, i khua sungah i om laikhak leh, tuni in ah thu ngetsak ding hi hang. Jesu in hong ngai hi. Amen. Jesu in ngai hi. Tuni in ah na omna panin ah dingto in ah, "Aw Jesu aw, kei mi mawh, kei hong ngai ta zen." Jesu Honpa le Topa kei mi mawh, nang hong ngai mah tawh. Kei mi khial, nang ngai mah tawh. Luahsuk mawhna pan a meng, nisim mawhna khelhna tuamtuamte nangawn, tuate panin ah, tuate kawmkal mah panin midik hong tangsak veve. Nangmah nong hehpihna thu ka tel semsem tak ciang tuate sem nuam nawn lo. Tuate kidek, tuate nusia. Tua bang pipi mah in ah, kilawm lopi mah in ah, thukha mi deihna Calvary singlamteh tungah nong kicingsak a, kilawm lopi mah in ah, Pa Pasian aw, na deihna, nangmah hehpihna hangin ah nong kicingsak a, na vantung gam nuam hong tun maw ci. Phatna la sakhawm ding hang a, tuni in ah a thakin ah tha la ding, a thakin ah hih kammal lungngai khawm ding hi hang. Worship team te hong huh un ah, tuni in ah mawh neite Jesu in ngai hi. I vekpi dingto ni in ah. Mimawh hih kim lai-a nang le kei hong ngai ngaungau, a hong it ngaungau Jesu hangin ah eite diktanna kingah in, eite mi siangtho tangsak in, tuate in ah, denai cih dan mah in ah, luahsuk mawhna hangin ah mimawh i tanna zong, tua mawhna pan kisik a hotkhiatna ngah ding cih pen, te naute, ei sep loh koi bangah kisik thei ding. Tua pipi mah in ah Pasian ama deihna tangtun theih nadingin ah, ama hong hehpihna hangah Tapa Jesu Khazih singlamteh tungah sihna hong thuaksak in, tua Jesu Khazih sepnate a hong umsak Kha Siangtho tung lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Tuni nang le kei, lei le van a pian ma pek, a kibawl ma pekin ah tua, aw, Pasian in hong teelsa, Pasian in hong sehkholhna sungah nang le kei kihel kha ahih man lungdam mahmah hang. Lungdam ko ding hi hang, lungdam ko ding hi hang. Mimawh kim lai, Pasian gal kim lai, Pasian innkuan suaksak in, mimawh kim lai midik hong tangsak Jesu ahi hi. Halleluiah. Tua in ah Pasian hehpihna kici hi sanggam. Tua ahih manin tuni in ah mawhna pan na suakta nai hiam? Na suahtak nai kei leh thu ngen in, thu ngen in. Na thungetna in maw kisamsa hi. Innkuan sungah i thungetna kisamsa hi. Ama deihna tangtun nadingin ah na thungetna a hong ngak Pasian hi. Tuni in ah phatna la sakhawm ni in ah, tuni in ah Topa hoihna, Topa itna, Pasian hong itna lungngai khawm ding hi hang. I vekpi in ah i khutte, khut bet dan khawng lawp mahmah takin ah khut beng ziahziah ni in, tuni in ah Topa min phat ziahziah ding hi hang.